kardom pajirlo. Si pini jasemet pherangke amei kepha athe ke lahelo. Kechengsi abangke Karbi Anglong adangpi arat aphan kepachini kangtung ke lahelo. Do or die, long walk to justice. Mate thi ke thi, reng te reng, keche kebe parok amen ingthan nangji labangso kachesong pini an ke ni 81 lo, 81 days lo. Pini nelitum Phuloni homosti arlo Hanboka arong alongsi long walk to justice mate keng pen kedam abangke dak ansi non alom aphan ke dak ansi ingtonkoklo, Hanboka alongsi. Kopi apotsi hadak ingtonkoklo pulo tangte, athe ke lahelo, non Karbi Anglong arlo non kaprek atomo nangjaplo, atomo nangkejap abang lahelo. Ilitum akorte atum aphan dak PGR, VGR along kedo abangphu atum risim kangtang otsi areng du pasolo, gari motor ta pen lo. Laso aphrang kopi apotsi ingtonkok ma pu neli thanthe aphrang puthot neli asapso chiru chering tumlo. Long walk to justice mate keche kebe ason neli thanthe tik keng pen kedam kachesong aputhak neli thanpon pu itum. 2016 aningkan pen Karbi Anglong arlo kachesong keche kebe parok mate non tribal atum amen voter list along pen than nangji pu kachesong halaso ahut ta neli pini asong amen ta pupelo, lapen monit kachesong abangphu abangphi amen ta pupelo. Karbi ariso atum lapen tribal ariso atum thursi reng angjang ta chesonglo, karkum kakonglong ta chesonglo, lapen anparta rong asar thurpak abasapi pen thurpak rat det chetokpetsi amen ingthan nangji, anparta trading license ta ingthan et nangji, longle apatta ingthan et nangji. Athe ke keche kebe chanpiklo, kechan anchot ta kalilang, ilitum apharman, ilitum alongle phelang, ilitum kachoklem nangji aboreng abarsai, ilitum kachoklem nangji abeha bepar abarsai na cherai thailo. Lapu-anlo council ahem arlo anta nangjang unsuetlo. Anpar ke aphai nangbatbom pulo tangte, council ahem arlo ke lake dak ke asakhi kethenglo, dak ke aphai ke-onglo pulo tangte anpar ke jutlo pu chinisi, chini lorsi, mo aphi ke ilitum akhei aphan ke nangdong roppo, nangdong sikpo, echok ethengpo, mek langno na dopo pu lahai ke chini lor alamlo lake. Aphai chanlo pulo tangte lake doi batpo. La chini lorsi amen keche kebe amen ingthan nangji pu kachesong ilo. Seta kachari anghoi along kangni atum, pini jok aphan ta party amen ta pudamdelo. Seta kachari anghoi along kangni atum ha 2016 aningkan pen non 2024 aningkan alangli rok anta pini arni anta amen kangthanji aphan aning hanghedet. Lake ningduklo. Anparta non la long walk kedam ahut, keng pen kedam ahut ta rat akemang, rat akar-i kapaplengji kalisi, thi atum thinon, reng atum rengnon, seta nelitum laso kemang paplengple pusi ningje abang matolo inut elected amonit ta. Lasi halapuson abangphu, rat kepahai abangphu, pini kachesong atum aphan lapu-an akejunung aningje ke jok ta ningje pen nangbon. Chingvai nang, klem nang, pon ta ningje nangji mati. Seta thi atum thinon pu ke kopilo lake te. Alangliphan dak rat aphan lana nangji, inghon nangji pule arpu kepi li mate. Kopi aphan si laso arpu along kangni non te. Klem tungte pulo tangte arpu non sum tungoi. Rat aphan klempipo, apharman klempipo pusi laso arpu kachethangdunlo kente. Laisonlo. Seta non neli kevang chukang tu abang lalo. Laso long walk mate keng pen kedam kopi apotsi pini Hanboka along nelitum sangkok ma, hadak an ingtonkok ma pulo tangte athe ke lahelo. Non Karbi Anglong along rat det pini Karbi pu atum an kethurpaklo. Song ta chipu nangnelo, party ta chipu nangnelo, dhormo ta chipu nangnelo, keduk keplang chepatinte pin pen kadokave Karbi pu amen pen itum ivi ok ivi isi atum an ke ining isi ingthin isi eklai vet chesong nangpo pusi chekroi sarlo, cheton sarlo. Kachesong aklam tin along ta party kaprek kaprek ta do, song kaprek kaprek ta do. Sitame itum eklai vet si dolo. Lahelo. Non aphong laso Akachesong ahut, non lake phoset ahut, a positive mate akeme theklong ke lahelo, ning kangsamnei ke lahelo, itum thang chepatinte pin pen itum eklaivet do theklo. Mepik alam lo. Lasi laso along chedondunsi nelitum ta song pen keklem along vo abangke, non amat la klemronglo pulotangte hala angri angdon along kachedodunde, kedodunde pu angthek langrongna pu kaphere mate kamathadam. Amatsi la longbok mate keng pen kedam kachesong abangke non alom alam aphan abangke ingtonkok. Lasi non nelitum angri angdon alongsi chesongdunpo, daksi dodunpo. Lahelo. Lapen non ingdeng hini alam abangke dak PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji puke pini penap pen le kaningje kali. Lapen laso athelangpi tovar akok along ireng keso ke pini det kalilo, laso aphrang ta so-etlo dak ke. Kopi apotlo pulotangte aphai chanlo apotlo, aphai chanlo pulotangte monit atum ke lake kedongret kedongsit kedo pu lake theklong lake. A confidence mate aning the dokok ke. Netum apirthe lo. La dokok titi. Lasi lake natural lo, lake pirthe along aron lo lake. Ake-ong atum ke hala kejum atum aphan, majority atum ke minority aphan ke lake dongret dongsit dopo lake. Theklonglo. Lahelo si idim lo si pe-ong nangji pu athe ke lahelo. Lasi halaso eviction klemkledetlo, non phosetlo. Apot hala kephoset atum aphan pini kadokave ta arjap pidunlo, mesenlo, non abangke jasemet rat det atum ning chibi nangji abangke ladak kopi apotsi phosetlo. Phoset athe abangke lake aphai ong apotlo, lapen aron ri pensi do apotlo. Dak ke illegal saiselo, aron ri pensi kedo saiselo dak PGR, VGR along ke. Jok ta dak thangta lakha ke, komantu si kevang ma, konat pensi kevang ma, kosonson si choklem chodam ma, thangta thang abirta ta avelo, aning hang abang si dak do varetlo, chan varetlo, ong varetlo. Khang ke pulotangte ongpik le. Apotsi non abangke ilitum ning chibi nangji abangke akemang kosonlo pachunpo ke. Akemang kapachun nangji abangke lahelo. Dak PGR, VGR along pen, dak pini Bihari akhei si jasemet dak onglo. Lapen latum dak ke, lake illegal settler lo, latum ke dak aron ri pensi kedolo. Apotsi komatne akhei aphan hijim nang, komatne akhei aphan langselet nang pule itum lale kemang nangji kali. Seta itum akemang abangke dak aron ri pen kedo atum aphan ke terek nangpo. Lasi atovar isi lo eviction. Laso PGR, VGR along lilong pen terekvek nangpo. Si chesonglo itum, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame lamthe nangchipilo, ingkoi arni ke chingvai nang pusi pulo. Seta dak 19 pen 20. 19 arni kehang prekdak lapen 20 arni kehang prekdak abang isi ningduklo lake, chokche chotlo, chingvai sar nang pulotangte kadokave aphansi hang pen nangpo, chingvai sar nangpo daksi. Seta to hangdetlo, 20 arni si hang pen apot, 20 arni alam si pupo, 20 arni. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan aning patheklong alam, rat aphan aning pangsamjin alam, eviction keklemvekpo pu alam jongsi ning theklong alam, ala ketok alam ketok pen paklang thekthe, kacheparai pen paklang thekthe pulotangte la council achatai pen amatsi kachesong kecheng nangpo. Seta rat det aning chibi nangji abang lahelo, kachesong abangke democratic, ate ingsamji nangji, aron pensi chesong nangji, kachechok, kachetheng, lapen rat akhi kepeheno, me kethor kadokave kekai lahai klemlo pulotangte lake kachesong ajak achethe thihekpo lake. Ning chibi peme si melo. Itum ingsamjin pensi chesong nangpo. Lapen kachesong plengple tik chunche tik abangke ilitum arjap thep nangpo lapen hala kopima kemang lapen athak aber sumse tening arli tening compromise abang ave tening. Kopima karlem, kopima kemang, la chokvek nangpo, la chunvek nangpo. Lahelo. Lapen laso alam nangkeklang ke RNSS pu atum President of India aphan memorandum kipidam. Dak PGR, VGR alongle along dolong nangji pu laso alu kethonat pensi alam ke kiprung-ilo. Latumsi paprunglo, lapen aphi itum chesonglo, lapen kachesong atum aphan arlong kevan kechok ketheng ke la RNSS atum pen chepholok amonit atum saiselo. Lasi RNSS ke lake ok chumpran asong lo lake, risin tangtang ke-or asong pen prekprelo lake. Lasi RNSS aphan ke dak council pen sitame Karbi Anglong arlo ke lake ban det nangpo lake. RNSS pu asong aphan ke ban det nangpo lake. Dah, hello. Tapi kan, mana bilang apa? Kecheng si nangliphan longpo tha, latum la, latum, kecheng nanglitum la longbok jasemet abang ke, nanglitum individual si chepate pi ponlo. APHLC ami pu jongjung sitame media thengno pulo. Ladak thangta APHLC pen kacherap ave pu, lasi inut nang APHLC along tangkring asong japo. Sitame individual pen nanglitum la kepangcheng rong APHLC aphan ning kethe kavedet ajok ma, mate kopi kamathasi nanglitum la individual pen nangkok lo rat aphan paklari chima. Oh, labang ke song arlo alam lo, lapen non jasemet neli pini, chipu chiden meme alam ke non mat ke neli than thelo. Seta pherangke, hai dong pen alam, nang-arjudet lo apot. Non nelitum ke klem rapet lo, dam rapet lo. Lapen non amat ke rat atum ta ning arong phro lo, lasi hala abang ke song arlo alam lo tema. Lasi lake song along kedovetpo. Seta non amat ke klem rapet lo. Lapen rat atum anta, non kita anta ning arong phro si dolo. Lahelo ning angsam alam lo. Non la Kheroni alam ke aphuthak karju kangtung la isi a video clips ke viral do nanglitum la theklongpo. CEM Doctor Tuliram Ronghang hadak kedo, kebe keche mate Bihari atum aphan PGR, PGR along kedo atum aphan nangtharlelelo pu isi alam chak kechipi tekang do, lasi laso aphuthak nangli ahin pen kopilo puji. Oh, CEM ke, kehai aban, lake damtang, oh, ningkan phli pho ne aphrang alam lo. Jasemet hadak tovar akimi selamji pu along ekeson along. Laso si ningjelo mati. Eviction ke dak keklem ke lahai ke bang pachethang tha pusi pulo. Seta hala ke kedamtang alam lo. Chokchedetlo lake. Ahokpet eklang anglo ke mati di. Chokchedetlo kaningje si lake chokchedetlo. Seta non apor lo yo. Chokchedetlo apot. Non kachepechokji aphan apor dolo ke ante. Lasi kepuji pu abang ke non CEM akehai Tuliram Ronghang sitame kedamtang ahut kechokche alam si ningjelo seta non alangliphan akechok lapen ning theklong alam kapaklang thuji, kethan thuji aphan apor pilo non. Lasi ingkoi arni ke alangli ahin pen ning theklong alam ke paklang thek nangpo. Lapen paklang thekthe pulo tangte alangli methang masi dai chai nangpo. Lapen briefing. Nang, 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 nang. Briefing, alomso, briefing mang tangte chela abang mo. Oh, karju abang mo, dengpon abang mo masi dia chethang lo. La sapsu, itum ahin pen briefing dolang pulo si alangli hanse abang tangte. Ini than bang dolang po. Kardom, nanglitum kadokave dak kedo-an, media abutung atum aphan sitame, lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, nelitum ahin pen kadokave aphan ta kardom pajirlo. Lasi neli kechengsi kaningje kangtung abang ke lalo, nelitum pini ni 81 Long Walk to Justice, laso a-program kedengpon. Labang ke, pini an abang ke mo ban alangli Ingti sangho sitame thanlo, neli abang asapso pu thihek pen thanji abang lalo. Non laso situation nanglerok amatsi, nelitum sitame lahai klaivet kachesong alongsi daksi apor chepipo, lapen laso aphisi nelitum abang ke, komantusi Long Walk abang ke resume ma, labang ke nelitum than pachini pon thupo. Lalo, Long Walk aphuthak abang ke. Lapen second, neli hini abang kaningje pon kangtung abang lalo. Non Karbi Anglong along nelitum langdamlo pulo tangte, non specifically, Kopili a-constituency pen Mister Pawan Kumar, non ladak MAC, council along nangkelutdun chok sitame lake illegal pen nanglutdun choklo. Hala a-election nangkethurun sitame lata illegal lo. Sixth Schedule arlo along abang ke alangli kethurlongle, non-tribal pen akedi. Sitame la illegal lo, illegal lo sitame hala a-voters anta illegal pen aklo. Kosonlo illegal pulo tangte hala alongle masi PGR, VGR adim alongle pen ak ke. Neli than phruphru ingtung isi angkrak pen nelitum pu ning chethe meme abirta kelong mate, hala dak along kedo aphai. Di non mate pu, ketok pen klang ang abang ke theklong dak delang lo. Sitame isi approximate nelitum kachini pon ateng pulo tangte hala dak PGR along kedo ahemtun lokse don 2000 doke, 2000 house. Lapen haladak PGR alongle angkang abangke 11,600 bigha pusi haladak chiniponlo. Lapen a-population abang, aphai abangke bang 10,000 la-an kedo pusi nelitum chinipon. Pulo pulotangte kedamtang MAC Pawan Kumar ko-anlo vote kelong ke pulotangte, haladak 80% of voters, alangli 80% of voters ke hala illegal, hala bi chainong kapachuk pani adim along kedo dam amonit atumsi kapahai. Hala alongle anta illegal penaklo. Lasi labangke non council charibom atum aphan jong tungte setame pu nangkokpo, therak meme alamlo. Lasi lason thakthak si along kaprek kaprek sitame la department alongle pen chenglok, prekjam prekjam lapu illegal forest alongle along kedo pen sitame, non-tribal atum abangke MAC ladak non council karludunji aphan abangke avarsai abangke latum che-enbom. Lasi non council atum kedamtang kacharipon non dobom an sitame failure lo, failure lo, un-elo, un-elo. Sitame non pini abangke theklongdaklo ke yo. Nelitum la long walk kedam sitame kopi aphanlo pulotangte la chechardetlo. Non abangke a-action si thekthulongloklo. Kechok ketheng. Di, ilitum kadokave ta, ilitum arklok tet saidelo, iphu arklok tet saidelo, non ilitum methang alongri alongsi kosonsi bang nangketek dut unlo. Nangketek dut hailo. Labangke ilitum Karbi do-an arat sitame iningkanglo lapen angthek sitame theklonglo. Lasi non la nelitum long walk kedam sitame laso kachechar pensi damlo. Arnisi arni abangke non nithom niphli aphrang kosonsi kepho ma, lake ekai arjonlo kepho pu lagi. Lasi ilitum anuttin sitame laso aning abangke, angthin abangke ilitum chesek ding nangpo, non kepho koson ma lapen la kachepajok non present situation la PGR, VGR alongle along abangke eviction si tik abangke ladet, ladak det lapu kalilo, along kaprek kedo PGR along la non-tribal atum kedo an abangke council non charibom atum, CEM akhai Tuliram Ronghang sitame labangke alangli asai abangke dengvek nangpo. Karbi arong sitame la department alongle kopine pulotangte eviction serak titi ma titi. Lasi non hadak PGR alongle sitame daksi eviction dam paprapji nangpo ke. Athe rat det do-an sitame, lasi non kehanglo ke. Ke itum Karbi atum a-CEM lo, alangli henlo. Lasi council kachariponlo. Lasi non abangke prapjin pen, non la niphai ingkoi abangke ilitum an sitame isi abangke chonghong ding asonlo yo. Mo pen alangli Ingti akhai sitame ningjeponlo je la niphai ingkoi arni la alu tokdet nangpo. La avedet pulotangte ilitum non kedamtang arni ilitum kachingrum. Komatne le bus ka-reserve tangho, monit kachehang lapu avepinlo, ilitum methang ining kipung pensi ilitum kevanglo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame chitu pensi ilitum la eviction si tik abangke kachesong abangke democratically, di peacefully. Lapen itum chesongsi itum kachesong abang ingtontedet nangpo. La-an ilitum chingrum unlo pulotangte chun-a chunvek. Sitame kapangrum pu abangke sungkrum. Hala ilitum amethang si chingrum pulotangte lake un-edetji thang alam adi lake. Lasi ning ke theklong nangpo, ilitum la pachunche tik abangke itum arjap kluk nangpo. Non la kachesong do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen sitame chorolo, lapen nelitum sitame non la long walk, nelitum non alongso aphan pu pasangkok abangke nelitum sitame halaso kachesong si apor abangke nelitum ta chipiponpo. Lasi nelap ke abangke lapu-an ke. Neli isi alam nangpingpung na, bong hai. Laso alam lo, halaso alam ke, kesung ke pun ke kolap lo. Bonta me, homosti ke, Pawan Kumar, MAC homosti si puri lo. Homosti atheng nang puri lo aphi ta. Bonta me jo pangthang, jo nirlo dodet aphi. Lapen CEM, EM, MLA. Anta lam ningje lap lo. Bonta MAC, local MAC alang Pawan Kumar ahomosti alongsi pudam lo mati. Hadak si kedo lo, bonta Pawan Kumar angphu alam abangke, ithe ta arjulongledet. Pini arni si arjulonglo, laso alam abang nangtum pilo. Lake irresponsible leader pusi pupo, lake arpu kachechinine, lapen arpu pen kacheterek lo. Haladak ke isi homosti along pen alang aphansi rungdunlo pulotangte lake alangsi arpulo. Hadak suluk sodak alam planglo pulotangte kapangsam nai ta methang arpulo ke. Lasi non ke lake arpu kacheklem chelo lake. Phere rong lo. Haladak ke karchak dun nai ke di, karchak dun-edetlo. Sala. Lapen dolo, penang an atum aphan di amen tungtung tilo non apor abangke. Seta dak jasemet, nangli pulo local MAC pusi pulo, si alangliphan si nangli pudam het apotsi, alangli ta lake amethang arpu pen kachetereklo. Nanglitum kemang abang ante alangliphan pilo, ante laso aphuthak nanglitum ateng ponte arpu pen tham nangji, kotong kamatha ma mate laso ateng padovet ko nanglitum. Amethang masi pache-o nangpo lake, arpu pen kachetereklo ke ne, klem ke lo ke ante. Arpu pen le alang che-o do choklo lake, athe mo ta pulo ke ante. Ansi tangte ta pulo lake, alangli hala council ahem si aphu nangkejangdun masi dak kangli dun masi lake aron re illegal lo ke ante. Alangli methang kedo adim masi illegal. Oh, lasi pini dak ke party alam nangji pudam kali. The pini Karbi Anglong rat ber atum ke lake khei alam si vangthulo ke ante. Lasi itum mathavet nangpo, Alangli komatlo ante, Pawan Kumar ke ante. Dak ke akhei aphan kelang selet pu alam kali, aron ri pensi dak ke nangkethurdunlo, aron ri pensi chepehailo. Hala dak alangphan kacherapdun atum amatsi aron ri pulo ke puelo mo heta. Dak la PGR along kedo atum an ke, dak kedo amatsi illegal lo pulotangte lake jokdun, hala amethang abur ta illegal sai selo lake. Beha bepar keklem ta illegal lo, sai katiki anta illegal lo lake. Dak pensi avedet nangpo. Lahelo. Amut kelang. Laso adai abang malo. Komat pusi jongji. Laso adai ke lake non kachari bom atum lo. Non jongsi mane party aphan jonglo pulotangte party alam si patin pule rogi mati di. Lasi party alam di ni jelo. Non laso tomon neli phalang nung tung telo. Kadokave ta ning isi si dolo apot. Ning isi dovet na, neli party alam jok na pupelo non. Seta lake hala Dima Hasao along pangbar me, Dima Hasao along ke do-an a-party atum seta inglong aso aphan si chipivet kente. Kedamtang MAC election ahut ta bang KJKB non-tribal aphan hadak ticket isi ta kipi. Lake aron lo lake. India a-constitution amatsi nangthanlo kente lake. Itum aphan lo lake, inglong arat aphansi nangpiver lo kente, tribal si piver lo kente. Lasi lake matha thek nai. Jongsi itum song aphan patherong amat, jok aphan le pite chok lo, ha Kerala pen, Orissa pen, Jharkhand pen le bang ta pite chok lo pulote lake chokchelo lake. Girkok po lake. Lasi pini la Pawan Kumar, Mukut Mahanta, Ajit Kumar Dey, pu atum aphan abang ke ilitum pini Karbi Anglong arat ke lake party amek pen le kelang nai kali, akhei alam si vangjuilo, akhei si lang nangpo lake. Latum dak nangkethur amatsi aron delo, kachepehai amatsi aron delo, illegal lo lake. Lasi lang nangpo ilitum. Khei chepathe nangpo. Non anta itum la song alam si mathabom lang pulotangte ivirdetpo, khei chepathe nangpo lake. Lasi latum aphan ke la ingthan hai nangpo. Seta non amat ke jasemet ke alam si pa-ong-e pin pen ke PGR, VGR along eviction alam si itum kachethan ke mati di. Lasi itum arleng jam lote chokchedetpo. Si jasemet ke non amat ke PGR, VGR along eviction abang pachunbetji aphan si itum non jasemet abang ke itum vangbet nangpo. Lahelo. Lake silang nai. PGR, VGR alamthe ke penap pen lapen penapdik ke chingkipo. 19 lapen 20 ke chingkipo. Jongsi laso angbong nanglitum lo kemang lapen ili kemang, jongsi chokche, halaso kachingvai along jongsi chunchedet, bonta laso aphrang nangtum pilo klem. Laso aphrang keklem lo dakpo. La chingvai. Laso aphi lo he la chingvaidet. Oh, chingvaidet aphi chokchedet pulotangte bohai dak pulo ke chesongpo lake. Democratically mate ingsamjin pen chesongpo. Hala kachingvai achatai along pensi kachesong nangchengpo. Lasi pulo bo meta rat ahormu peheno nangne. Lapen chechok chetheng avedet nangji, hem rit me kai avedet nangji, ingsamjin nangji seta kachesong abang ke imithip nangji. Lahelo, lasi non Karbi Anglong arat atum abang ke non jasemet ke pu chonghong phrong si do nangpo. Ingkoi arni, ingkoi arni pilo manpo si chonghong phrong nangpo. Ingkoi arni inghong ding nangpo, la ingkoi arni le itum akemang, itum akar-i le lale, lapen sui phit kek, kek juk. Council atum akaprek atovar damrong, pulotangte dak pen lo kachesong cheng nangpo. Lahelo ning chibi nangji abang ke. Lapen silang na, non higher secondary lapen matric atum exam dobo. So, angbong pen ilitum yang selection bondun bom, bonta laso ke bon aphuthak abang nanglitum pen, nanglitum pen. Lake humanity ground pen, mate itum monit pu aning angthin pen abang ke exemption mate ajahak atum abang ke itum ketho do nangpo. Oh, ketho do nangpo lake. Athema kacharli le kebop lo pulotangte lake adet masi lake amoi aripi, amoi arbung si chepengpetpo lake. Lasi kacharli atum aphan abang ke lake itum ke atovar thovek nangpo. Medical emergency si kachelang atum aphan ta atovar thovek nangpo. La kachesong atum aphan ta lake matha peme nangji. Si kachelang atum aphan, lu kachelang atum aphan, lu thanbang atum aphan ke itum lapen la lang supply, di water supply, la lang hin hin kepon atum aphan ke tovar ke lake thovek nangpo. Lapen kaprek an ke itum emergency pu nilo lake. Kachesong ahut ke asap ke itum lake chechak nangpo lake. Nangli la, sa ko nangphan ne pakai. Sitame, gari driver atum pusitame, mane, kedam nangji adim. School student dokok putame netum solai le. Laso demand dokok lasi nanglitum rat aphan pilo pachini ingtu labang kakhuliji aphan ma nanglitum kabody abang ke. Mate ako laso ateng si pabon bom nang ma ma sonjat. Ale hala ne vekve keji pu ke lake methang jongjong alam lo lake. Individual lake personal lo jongjong alam lo. Hala amethang ke vekveji aphan abang ke veklo pu ke neli pudun nelo lake. Ajo ta pudun nelo. Seta ilitum song ahin pen ke mut pi kejok aphan ta motor, la medical emergency, si kechelang atum aphan lapen school osomar aphan kethondun aphan ke dunri pu ke pulo lake. Lason hala lapen message nanglitum na pen si. Lahelo he, Hala amethang jongjung pen dunde pu abang ke lake amethang jongjung alam lo. Seta ilitum ke jok aphan ta nang school thondunri, lapen se kelang longdunri pu ke pulo lo lake. Jok asong hem ta pu nangne do. Ithe alam arju ingtung. Non-tribal atum aphan voter list pen ingthan nangji pu nanglitum ni ko-an ni chesongdetlo. Chesongdetlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council pen nonpu bonsitame nanglitum aphan ardi nangpipedet asonsi theklo. Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo puji. Hello. Ardi kipipe, ardi nangpipedetlo, angthek theklong lo ilitum. Ehem atikup alongsi ereng so chengatlo. Ehem atikup alongsi itum ereng keso pulo tangte lake he kibir angtheklo mati. He kibir angtheklo. Lasi laso alam apot abang ke alanglitum ta chokchedetlo, leledetlo, kamatha, chokdamdedetlo pu chematha pen. Non kachepechok thuji apor nangpilo ke non. Non apor lo. Lasi council along kachari anghoi along kangni atum non chepechok nangpo. Non keme kechok alam an ke alanglitum kroi nangpo. Non jasemet alam keklang ke PGR, VGR along along pen eviction klem nangpo ke di. To la paphrang klem non to. La katharle asai klem non, lapen anpar sita Karbi Anglong arlo ke, Karbi Anglong ke itum akhei jongsi cheraikomji, edet cheraikomji pulo tangte atovar si isivetlo India a constitution kopilo nangthan ke. Itum aphan nangthan ke nangtum adin ke lake inglong arat alongri lo, tribal area lo pu apot dak ke keche kebe pu atum an aphan ke voreng avarsai pen chenglok, beha bepar choklem avarsai pen ke chenglok, lapen kilik ahut kejok pen kethurdun avarsai anta lake ingthan thek nangpo. Lahai jongsi itum pibom lang pulo tangte penap penapdik ke Bokajan Sukhajan khotkhoti along ta rengso ta lake chejeng ronpo. Son thata si dak bolong komaji adolang putambompo lake. Seta to non amat rat der atum kehang kemang ke dak Phelangpi PGR, VGR pusi pulo ke di. To dak pen le cheng nang to. Lasi pudamlo. Dak pen le cheng nang. Anke itum pachejeng nang. Seta dak pen le cheng nang. Lasi dak si chedondunlo. Ite alam ya ke. Mane non alom mane halatum abang kalili. Mane Hindu rashtra aphansi alangtum ke Karbi atum ke kelang prem pu do mati mondir along ayat karlupo. Halaso aputhak abang illegal si kenilo pangdaklo mati. Lasi nanglitum pen kopilo laso aputhak pu. Oh. Video pen abang do mati. Bang akhei tu. La abang ke neli puji pu abang ke non nama jasemet rat abang ke cherok tok nangpo. Lapen lahai kalili kalanglang alam jongsi paklanglo pulo tangte itum social media along abang ke ingtangkring nangpo. Hala counter pu hedi, lam kevoidun abang ke. Lake itum fact check pu la ahok kali ma kalang ma pu lang peme nangji. Lapen la lam kepon thap an abang ke itum voi thek nangpo. Paklar thek nangpo. Lake si social media avar lo lake. Hala kalili kalanglang alam kepon thap dopik ke. Halaso along ta itum ta tong thek nangpo. Lasi la social media ke-ot pu ta itum ta halahai ahok he alam along pen, lake ahok he, lake chokche, lake rat aphan kepamanghu pu alam than thek nangpo. Lasi anuttin ta labang thek nangpo pusi pini kadokave rat aphan ta lake than pachinilo. Sir, hai, bang aling tulang, iphai ingkoi kechevai aphan thap nangtedi, songjapo songjapi atum aphan. Lasi halahai songjapo songjapi atum office keningje nang laso ahit nang, pini kachiningri som dei mon. Oh, neli kachiningriji ke akaprek thangta de, besi pulo, itum pisi kemang ma, kopisi karlen ma, lake klardak nangji, chokdak nangji. Lasi eviction si nangji pusi itum hanglo sarlanglo. Apotsi haladak ke kaningje oi alam avelo. Kaningje oi alam avelo, tharle oi alam avelo. Katharleji aphan cheparai un nangpo lapen komantusi katharleji ma ta than peklar un nangpo. Lapen kaprek alam ke kaningje nangji athai si avelo lake. Kachingvaiji alam si avelo. La-an avelo ningje tu nangji lapen le akaprek atum asui peng pulo tangte lake keklem kangtung telo pusi rat ke hok thet nangpo. Kachingvai ke nang avelo lake. Isi alam latum keningje do he, tila tila binong do he. Isi pulo latum ke la PGR, VGR along le abang ke council pen chot kali, state ke central alam ta do, lapen laso ke court pen ta alam nangji pulo. So, kotha nangji pulo pulo. Court pen alam nangji, son pen nangji pulo, non kapathilo lake. Kapathi chot alam lo, te haladak Phelangpi along kachesong along pi pulo than nangji dai ante. Pi aphansi chingvai nang pulo hang lo te. La-an kaphere jongsi klem haihe klem thekthe pulo tangte hadak vangve nangji le. Pini rat kachesong, rat akar-i kemang aputhak keklem kapachun thektheji aphan tovar kachepanji alam si mandet pulo ke. Seta non ke haladak kachingvai aklam alongsi hangji pu hadak si klangpo. Lapen la PGR, VGR pu alongle along ke pini Supreme Court order nanglang ta, hoson nanglang ta, ho pu abang lake, son suri kepathe lake. Hala Supreme Court pen order amatsi lake paklar-etlo dak ke. Eviction ke dak ke klempi klempi ning ahokpet ke. Aron ateng ke. Monit atum hem kachikim ke chenglo pulotangte eviction klempi nangpo. Abinong et ke kethekthelo. Laso PGR along komantu si dak hem nangchikim kecheng ma halaso ahut si eviction klempi nangji pulo. Kechokchelo lake. Lasi non ta dak aron penang an do dak. Dak longle phelang piji pusita komatne Scheduled Caste, Scheduled Tribe pusi pulo. Jasemet Karbi Anglong arlo ke lake tribal area apot jasemet inglong aso atum aphan, tribal atum aphan si komatne longle phelang ave pulotangte piji sita pinangpo. Seta dak ke PGR anparta tribal area. Pulotangte PGR pen lang sita tribal area pen lang sita dak ke longle phelang dak ke kelong nangji aron masi ave lake. Council cheparang nangpo lake. Lasi sonni cheparang nangpo, dak Sixth Schedule ta ot nangpo lapen PGR, VGR aron ta ot nangpo. Anke Sixth Schedule putangte council chehemphu lo gente. Nalo council si pahemphu nangpo lapen eviction klem vek nangpo lahelo. Che nam ningje thu nang. Hala PGR, VGR along eviction nangji pu alam abang ke court order nangji nangne pu abang ke ahokpet alam abang ke lake chepachong chotlo. Nangbar alam neli hem apota ke neli alongsi dopo. Penap haladak along bang longle nangchiti banghini bang pulotangte neli ke holo si plungpitpo ke. Di, lason athaksi hala Karbi Anglong alongle hemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council henlo pulo ke. Lasi dak ke komatne aphan chingvai dam nanglang, chethan nanglang alam le damdelo ladak ke. Dak ke kapathe aphan cholo. Athema haladak alongle PGR pulo ke ante. Professional Grazing Reserve pulo ke. Hala marat mareng hadak kapangreng. Kapachopan adim mati ladak. Lasi haladak abang ke phurphut si non mane bulldozer pangjar thek ta alangtum along ajakong dolo, council kachari atum along. Laga ahokpet alam, alangtum alongsi non ajakong dolo. Lapen neli isi alam pu ingtung non charibom atum, athe non a-situation ta alanglitum dobom si kepulo ke. Lasi non charibom, CEM pen chenglok, EM, MLA lapen MP atum. Jongsi la PGR, VGR alongle eviction thekthedet pulotangte Karbi Anglong along nanglitum chari tik abang ke eviction pu alamthe nangli inghu pensi barbedet nangpo. Nelitum abang ke. Athema daksi akenangsot nelo ke ante. Karbi arong konat eviction amare de lane ka success kali ke. Athe ilitum ahokpet abang ke, ilitum Karbi hijat pu akangjinso ke alanglitum do putangte, konane reserve poi sitame dom chi dom po dokok ke hala ke, asapso exempt undet tahai mene. Ilitum chingki chethan pen. Si alam si neli kepulo. Sitame non abang ke keklem vek nangji akam si klemkle pulotangte alanglitum chari tik abang ke eviction pu alamthe abang ke ningje ta ningje melo lapen klem ta klemkle nangpo pusi nelitum abang ke pachini ingtung. Sela court pen order nangji pu mati, la sar Phangcho alongle, Kheroni Don Bosco along chehoi, chekoinot lo, alongle, inquiry si bodi, hala ke court pen order dotang kan. Klemkle kan. Aningkan lo court klemkle kan. Ayat lo, case. Athe Karbi alongle pina. Sitame nangli la Karbi alongle Karbi atum si kedo adim pulote lake court pen order nangji latum. Eviction ni mana apor ani latum. Bulldozer ponlo patong damlo. Te arnisi Sarthe Kramsa di, konat biang di. Jilangso. Jilangso lo. Court pen order dolo mati la. Ave mati. Kepacho be alam abang ke. Ithe lam arjung ithum lai. Penang anat rat atum kachethan do la PGR, VGR alongle along sitame non-tribal atum patta kelong dopiklo pusi pu. Lasi kopuson pensi non-tribal atum longle patta kelong loklo labangso aputhak pilo puji. Komat aphansi adai pi ingtung nangli. Patta kelong lok alam abang ke jasemet ke neli ke thek theklongle lang. Seta jongsi pherangke atum ahin pen thanlo jongsi pidetlo pusi pulo. Lasi jongsi pidetlo pulotangte lake joijoi pen de-reservation keklem asai angke keklem longlo. Lake reserve area mate ahokpet ke di. Lasi de-reservation, reservation kangthan ke laso akeraikom abang kangthansi klem longlo lake. Lake komantu akai ahutsi klem, komat kachari ahutsi klem ma lake tarlip nangkok. Laso de-reservation keklem ta la aron do, ahokpet ke. Ako jasemet ke itum Assam Land and Revenue Regulation Act le kelang reng kali. Ahokpet ke. Dak ke itum inglong Arat alongri ke mati ho. Lasi inglong arat alongri lo pulotangte longle ahemphu si council lo. Council si longle ahemphu lo pulotangte dak eviction klemji klemkle ta council ari beng alongsi jakong ta dolo. Non pine Supreme Court nane High Court along lahai pathi tamre chokchelo. Ha High Court along le lam chedan nam sita High Court pen order kevangji ke council angkang along alongle aphuthak ke council si ahemphu lo pusi order ta bangji heklo lo lake. Oh, jong he lam chedan nam sita court ke lasi pupo, council si ahemphu lo pusi pupo. Lasi eviction keklemji keklemkle ke lake council ari beng alongsi dolo. Lapen jongsi klemkledet pu pathe bar pulotangte lake keklem haihe lo. Lapen Hanse tangho ta pulo. La non jongsi klem haihe pulotangte lake latum ke keklem haiji atum kalilo. Nahelo angke ke klem ke. Cholo, marli.